Mënschenhandel geschitt net just ausserhalb vun Europa, mee och bannent der Europäescher Unioun an, jo, och zu Lëtzebuerg. Dat confirméiert d'Diane Schmit. D'EU-Coordinatrice fir d'Lutte géint Mënschenhandel hat haut eng Entrevue mat Deputéierten an der Chamber. Et wier wichteg ze sensibiliséieren, fir datt een d'Unzeeche vum Mënschenhandel erkennt an Affer identifizéiere kann, fir hinnen dann ze hëllefen. Soulaang d'Affer net geschützt géif, bestéing de Risiko, datt den Täter zréckkéim a weider, Zitat, knaschteg Geschäfter géif maachen, déi immens vill Suen abréngen. D'Zesummenaarbecht tëscht Police a Justiz, och grenziwwerschreidend, wier hei ganz wichteg. Si ass wichteg, net nëmme fir d'Suspecten festzeleeën, mee och fir dat se dann Strofe kréien. An effektiv bei de Strofen a bei de Poursuitten ka vläicht e bësse méi gemaach ginn, generell a verschidde Länner, och an der Europäescher Unioun, well wann d'Strofen net héich genuch sinn, dann natierlech ass de Risiko och, dat d'Kriminell weider hiert Geschäft maachen. Wa sou vill Suen am Spill sinn, zum Beispill fir Exploitation sexuelle op europäeschem Niveau, an engem Joer sinn do 14 Milliarden, déi gemaach ginn.